Awo, kon importante esaki ta? Den e kategorianan residensial A1, A2, A3, unda bo ta weta un redukshon den e oumento, bo tin un total di 24.000 hogar. Den kategoria A4 i 5 bo tin entre 20 i 21.000 hogar. Ke men e ta un redukshon den e oumento ku ta importante pasobra pa alrededor di 24.000 aansluiting, sea bo ta biba den un apartamento òf bo ta biba den un kas, bo ta un famia, bo ta bai mira a sosialisá e oumento. Klaro, e ta un oumento, nos mester rekonosé ku e ta un oumento, pero ta baha e oumento i mi por bisa, mi por komuniká na henter nos komunidat ku despues di e reunion awe mi a komuniká ku Konseho di Minister i pa kual tambe nos a tuma e desishon pa outorisá e implementashon di e proposishon nobo aki di web na sindikatonan na nos komunidat ku ta redusí e oumento di 38% pa 26% de pa kategoria A1, A2, A3, unda bo tin 24.000 hogar. E gran mayoria di hogarnan ta sosialisá e tarifa mas i esei ta intenshon tambe di e esfuerso, e diálogo ku sindikatonan. Pero nos a bai un paso mas leu awe. Nos a papia ku tin kasonan unda ku bo tin hogarnan ku tin un, dos, tres, kuater famia ta biba huntu, pasobra hopi biaha bo tin mayornan ku tin yunan ta biba huntu ku nan pasobra nan no por afford paga un kas pa nan mes. Den nan uso di awa i koriente, bo ta weta ku nan ta usando hopi, bo ta pensa, epa, ku nan lo por tin un hende ku ta pudiente, un hogar unda ku ta hende pudiente ta biba, pasobra nan ta usa hopi koriente, nan ta usa hopi awa, pero en realidat no ta asina. Ta tres, kuater famia ta bibando bou un dak. Anto mi a kombiní ku e sindikatonan i nan lo rekomendá mi un persona òf mas pa traha huntu ku Ministerio di Energia, huntu ku Ministerio di Asuntunan Sosial, WEB, Elmar Utilities, Sociale Zaken, pa nos bai yega na un loke nos ta yama un sociale vangnet protocol, unda ku nos ta bai traha riba kon nos mester pa kasonan asina. I WEB ku Elmar tin indikashonnan di kon pa detekt'é, pero tambe Sociale Zaken ta un kampion di dje. Mi mester papia di Sociale Zaken komo eks minister di Sociale Zaken, unda ku assessmentnan por wòrdu hasi. Mi por bisa ta ku for di 2019 esfuerso aki a inisiá huntu ku Utilities, WEB, Elmar e tempu ya mi ta minister di Sociale Zaken i nos minister presidente minister di Energia, nos a kuminsá esfuerso pa yega na un kooperashon pa yuda esnan ku ta kai den un kategoria unda ku nan ta den situashon sosial difísil, pasobra por ta nan a paga awa, pero nan no a paga koriente. Por ta nan a paga koriente, nan no a paga awa. Nos ta kere ku awa ta un derecho humano i famianan no por wòrdu laga sin awa. Tin ora tin bo ta tende historianan ku tin famia un ratu ta preferá si ta paga awa, paga koriente, paga aseite, internet, etc. E esfuerso aki ta un esfuerso unda ku nos mester yega na, ademas di sosialisá e tarifa e oumento, no? Si ta keda un oumento, nos mester rekonosé ku WEB ku Elmar Utilities ta den un momento difísil i obviamente e oumentonan aki, aunke sosialisá, no ta bai saka nan full den un aña for di e problemanan aki di biaha, nan ta bai tin tempu pa rekuperá. Nos tin speransanan grandi ku preis di petróleo lo por tuma tal kurso, baha, pa asina nos por baha preis di awa i koriente bèk. Nos meta, National Energy Policy di gobièrnu di Aruba, ta pa baha preis di awa i koriente pa e famia na Aruba. Nos no kier awa i koriente oumentá.